Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, إن شاء الله, on va continuer la deuxième vidéo qui concerne le chapitre des emprunts indivis, qui est la quatrième chapitre déjà. Donc voilà. Donc après avoir fait des exercices en ce qui concerne les annuités ou bien l'amortissement par annuité constante. Voilà, donc voilà, on était arrêté à ce niveau-là. Voilà le tableau d'amortissement à propos des annuités constantes. Donc voilà, donc on commence. Donc règle d'or à retenir. Donc ce sont des règles qui sont très importantes. Donc la première règle qui est amortissement par annuité constante. Donc il y a la formule très importante. C'est très très important. Donc كما قلنا بانه C0 اللي هو le capital au début de la période fois I اللي هي le taux d'intérêt مقسومة divisé par 1 plus i à la puissance moins n. N moins n, ça veut dire moins n, ça veut dire le nombre de périodes. Donc voilà, donc هاد 70455.9 اللي هي l'annuité constante. Donc كنحسبوا هاد l'annuité بهاد la formule هادي. OK, donc à propos ديال هاد le capital restant dû, donc la formule ديالو هي هادي. Donc قلنا بانه le capital اللي هو C0 اللي هو le capital au début de la période fois واحد زائد i à la puissance n moins a اللي هي l'annuité fois facteur واحد زائد i à la puissance n, donc à la puissance n, donc هذه à la puissance n moins واحد divisé par i minuscule. Donc غندير واحد, on prend un exemple. Donc غناخذ هاد l'exemple هذا، غناخذ هاد l'exemple ديال هاد le tableau, OK, باش نحسبوا. Voilà, donc reprendre l'exemple précédent et calculer la dette restante juste après le versement du cinquième terme ولا le cinquième annuité. Donc خاصنا نحسبوا normalement, par exemple هادي le capital خاصنا نحسبوها 169233.41 centimes. Donc voilà, comment peut-on le calculer? Donc عندنا كناخذوا le capital اللي هو le capital 350000 اللي هو le capital au début de la période fois واحد, ça veut dire زعما واحد زائد اللي هو le taux واحد زائد واحد فاصلة plutôt 1.12 à la puissance 5 حيت حنا قلنا بانه après le versement de cinquième annuité. OK, donc moins كنديرو هنا moins 40 اللي هو l'annuité, moins 70 plutôt, moins 70 1455.99 اللي هو l'annuité هي هادي l'annuité. Donc facteur 1.12 à la puissance 5 كما قلنا هنايا à la puissance n moins واحد مقسومه على i. I في هذا l'exemple عندنا 12%. Donc voilà, donc هذا هو le capital restant dû après le versement ديال le cinquième annuité اللي هي 100 و 100 169223.41. ها هي, donc ها هي 169233.41. OK, حيت بعض المرات فوقاش كنحتاجو هاد la formule? Par exemple الا كان عندنا par exemple, disons, 100 annuités, donc ولا 1000 ولا 500, donc واحد ال nombre اللي هو زعما c'est difficile à tracer le tableau. OK, donc في هذه الحاله كنقول لكم par exemple في l'exercice ولا في un examen كنقول par exemple calculer l'annuité ديال par exemple ديال ou bien calculer le capital restant dû après par exemple 20 ولا 50 annuités. OK, donc هذه الحاله اللي كنستعمل فيها هاد la formule ديال le capital restant dû. Donc voilà, on passe maintenant au deuxième mode ou bien un exemple à un amortissement par annuité constante. Donc un emprunt, un exemple aussi ديال les annuités constantes. Donc un emprunt de 500 000 remboursable par le versement de ces annuités constantes avec un diffère de 2 ans pendant lesquels l'emprunteur ne verse aucune somme d'argent à l'organisme prêteur, le taux d'intérêt de 12%. Donc في هذه الحالة par exemple واحد السيد مشى خد الفلوس من عند البنكة، الفلوس le montant ديال le capital ديال le montant ديال l'emprunt اللي هو 500 الف درهم. OK, donc غيفيرسيها sous forme de six annuités، سته ديال الاعوام, six annuités. OK. و le taux d'intérêt هو 12%، ها هو le taux هو 12%. ولكن كاين هنا كاين واحد la spécificité، الا وهي par exemple هاد السيد في الاول ما غادي يخلص، زعما ما غيخلص والو ال prêteur. قال لك هنايا avec un différé de 2 ans، يعني غدوز عامين ما يخلص والو، pendant lesquels l'emprunteur، يعني السيد اللي خد الفلوس، ne verse aucune somme d'argent، يعني ما غيخلص والو ال prêteur. Ok, donc pour le calcul de l'annuité, il y a lieu de tenir en compte de différé de 2 ans. في هذه الحالة، donc puisque هذا السيد خدا الفلوس من عند البنكه ديال واحد ال montant ديال 500 الف درهم، واتفقوا في الاول بانه هذا السيد l'emprunteur ما يخلص لهذا l'organisme ou bien établissement financier والو في deuxième في عامين الاولى. Ok. Donc, pour le calcul de l'annuité, il y a lieu de tenir en compte de différé de 2 ans. En effet, quand on se situe à un an avant le premier versement, le capital n'est plus 500. Mais, ها هو ال montant كيفاش حسبوه par exemple، حيت ها هو le tableau pour que vous puissiez زعما visualiser le problème en question. Donc اشنو قلنا؟ قلنا انه هذا السيد شحال عنده normalement 6 ديال les annuités، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، alors que قلنا بانه هذا السيد راه اي بحيث غي bénéficier في عامين، بحيث غيعطيوه عامين الاولى فابور ما يخلص والو. Donc ce qui fait غتكون عندنا 8 ديال les annuités، ما بقاتش 6. Ok، ولكن هو خدا الفلوس في الاول، donc ها هو كاينه 500، ها هي 500، donc هنا 500. Ok، 500. ولكن هنا شنو قلنا؟ En effet, le capital n'est plus 500. علاش؟ حيت par exemple puisque هو خدا الفلوس، يعني le capital اللي هو 6 زيرو ما يبقاش 500، غتكون 627 و200، حيت هو خدا الفلوس، يعني استافد في عامين الاولى قبل ما يبدا يبقى يخلص، يعني استافد. يعني اشنو غنديرو هنايا؟ غنحسبو، donc نحسب ب la calculatrice comme ça pour que vous puissiez زعما visualiser la calculatrice. Ok، donc غنديرو هنايا شنو عندنا؟ Donc نبداو، donc هنايا بحال اللي غنستعملو la capitalisation، داكشي اللي قرانا في ال chapitre ديال les intérêts composés و les annuités. Donc اشنو غنبداو؟ غنديرو هاد 500 fois 1.12 à la puissance 2. علاش à la puissance 2؟ حيت عندنا 2 ans. Ok، donc غنحسبو، غنديرو 1.12، c'est bon، 1.12، ok، à la puissance 2 square، à la puissance 2، donc كتساوي 1.2544. Ok، هاد ال montant غنضربو fois 500، 500 000. Ok، à quoi est égal؟ Voilà، donc هي donc le capital، حيت ما بقاش le capital 500، حيت هو خدا الفلوس واستافد في عامين الاولى، donc le vrai capital ما بقاش 500، le vrai capital هو 627200. Voilà، donc هذا هو le capital عليه زعما غنبازو باش نحسبوا les autres. Donc voilà، donc قلنا بانه، attends. Ok. En effet, quand on se situe un an avant le versement, le premier versement, le capital n'est plus de 500, mais 627. Voilà, donc هاد 627 عليه يعني نحسبوا باش نحسبوا l'annuité. Ok, donc 627. Voilà, donc le calcul هو جات من 500 ألف fois داكشي اللي حسبنا في ال calculatrice fois 1.12 à la puissance 2، حيت عندنا هنايا 2 ans، première année و deuxième année. Donc le capital ما بقاش 500، donc رجع 627 باش نحسبوا. Voilà، donc attends، donc باش تحسبوا l'annuité تستعملوا هاد la formule هادي. Ok، تستعملوا هاد la formule هادي. Donc le capital ما بقاش 500، donc ولا 627 و 25 الف. Donc voilà، هو هذا fois i مقسومه على واحد زائد i à la puissance n moins 1. Ok، voilà, voilà. Ok، donc voilà، donc هذه هي l'annuité. Ok، donc après كنديرو 627 1200 fois le taux مقسومة على واحد ناقص 1.12 à la puissance moins 6، هذه à la puissance moins 6. Ok، حيت هنا 6 ديال les annuités. Donc voilà، après ها هي l'annuité 152551.17، ها هي l'annuité. Donc voilà, donc le capital زعما le capital اللي هو صحيح 627 صافي كناخذ نفس الشيء. Donc كان donc la même chose كنحطوا l'annuité وكنحسبوا les autres, la même logique, ok. Donc غير بغيتكم زعما كيفاش la spécificité حيت كاين des exercices اللي هما différents, donc il faut juste comprendre la logique ديال l'annuité constante. Après, il y a d'autres exercices زعما qui peut-être diffèrent. Donc ندوزو لهاد سميتو la prise en compte de la taxe sur la valeur ajoutée. يعني auparavant, voilà بحال هاد l'exemple هذا يعني كنتخاصيو le tableau alors que ما كاينش زعما ما كناخذوش بها الاعتبار l'impact ديال TVA اللي هي la taxe sur la valeur ajoutée الضريبه على القيمه المضافه. Ok, donc هنا غنديرو des exemples concernant la prise en compte ديال هاد la taxe. Ok, خلينا pour tenir compte باش ناخذ بعين الاعتبار la taxe sur la valeur ajoutée, on intègre une colonne spéciale à cet effet. يعني كنزيدو واحد ال colonne اللي هو réservée لهاد ال TVA هادي. Seulement l'annuité de remboursement sont trouvées modifiées. Voilà, celle-ci ne sera plus constante mais en légère diminution. On ajoute à un terme constant une taxe qui diminue avec l'intérêt pour rendre constant l'annuité effective. Donc voilà, كنجمعوا كلشي يعني l'annuité ما بقى يعني l'annuité كنزيدو عليها la TVA. Auparavant شنو قلنا؟ قلنا بان l'annuité est égale l'intérêt هادي plus l'amortissement وني دابا زدنا عليها TVA. Donc ضروري donc la quatrième élément ديال la construction ديال l'annuité يعني زدنا على TVA. Donc pour calculer l'annuité كنديرو l'intérêt plus TVA plus l'amortissement. Il est important de utiliser le taux d'intérêt I intégrant la TVA, le taux TTC. Voilà, حيت في الاول كنحسبوا غير par exemple كيعطيكم le taux d'intérêt alors que normalement le taux d'intérêt صافي كنقولوا ها هو le taux d'intérêt وني ديك le taux d'intérêt راه غير c'est juste, c'est par exemple hors taxe يعني hors taxe. اما دابا يعني ناخذوا l'impact ديال TVA, donc خصنا نحسبوا le taux اللي هو TTC كنزيدوا l'impact ديال TVA كنديروا l'hors taxe, le taux d'intérêt hors taxe plus le taux ديال TVA باش نحسبوا le taux TTC. Voilà, نديرو واحد l'exemple باش comme ça زعما تفهموا اكثر. Donc un emprunt de 500 est remboursable par le versement de ses annuités constantes, la première venant à l'échéance d'un an après. Donc voilà, كما قلنا يعني généralement les emprunts indivis كتكون عندنا un an après يعني ce sont des annuités de fin de période, ok. Donc on a d'un an après la date du contrat, le taux عندنا 12%, le taux ديال TVA هو 7% sur les intérêts bien sûr. ديما كتكون عندنا le taux ديال TVA sur les intérêts, ok. ولكن قبل ما نتخاصيو ال tableau خاصنا ها هو la solution. On calcule d'abord يعني ضروري خاصنا نحسبوا le taux TTC pour هذا غير un exemple pour un capital. نفترض بانه عندنا واحد l'emprunt ولا واحد الكريدي ديال 100 درهم في العام, ok, 100 درهم, on verse 12 درهم d'intérêt par an. Par exemple كيقولوا par exemple انا خديت واحد الكريدي ديال 100 درهم, ok, و le taux d'intérêt اللي هو 12% يعني كل عام هاد 100 درهم اللي خديت كنخلص عليه 12 درهم, ok, suivant bien sûr le taux d'intérêt اللي هو 12%, ok. Et pour 12 درهم, on verse 0.84 centimes, normalement c'est 0.84 centimes de TVA اللي هي الاصل ديالها هي كناخذ 12 fois 0.7 est égal à 0.84 حيت هاد l'exemple اللي عطيناكم بانه عطيناكم TVA 12%, ok, وعطيناكم TVA 7%. Donc اشنو كنديرو هنا؟ Par exemple الى هاد ال montant هذا كناخذ 12% fois 0.7 كناخذ par exemple l'impact ديال ou bien l'intérêt اللي هي 12% fois le taux ديال TVA, donc هو normalement est égal à 0.84. On verse en définitive pour un capital emprunté 200 dirhams un intérêt de شتي normalement نفترض بانه ما كاينش TVA, donc غنخلصوا غير 12 درهم 12 12 درهم alors que كاين l'impact ديال TVA خاصنا نزيدو هاد 0.48 par an TTC. Donc دابا ولا TTC حيت كاين l'intérêt يعني le taux اللي هو hors taxe في الاول اللي هو 12% زدنا عليه هاد le taux ديال 7%, donc le taux TTC الجديد هو 12.84 par an. J'espère que زعما vous allez comprendre bien ولكن يعني هذا هو la logique ديال la prise en compte ديال la taxe sur la valeur ajoutée. Donc à partir de ce taux, on calcule l'annuité. يعني le taux ما بقاتش 12%, le taux جديد هو ولا 12.84, c'est bon. Donc عليها غنبازو باش نحسبوا les annuités et les autres indicateurs. Voilà, donc هنا toujours l'annuité, كنديروا le capital de la période اللي هو 500,000 درهم. Le taux جديد هو 12.84, ما بقاش 12, dû l'impact ou bien l'effet ديال هاد TVA هادي. Donc l'annuité est égale à 124,519.82. OK, donc ها هو ال tableau. Donc كما قلت لكم قبيله بانه هنايا جوج أربعة ستة ثمانية, يعني auparavant كتكون عندنا normalement دابا زدنا واحد la colonne ديال TVA. OK, ها هو la colonne ديال TVA. Donc le capital du début de la période هو 500. L'intérêt, خاصكم تعرفوا هنايا, donc ها هو كاينه واحد la remarque لتحت. Il est important de souligner que dans le tableau, l'intérêt I majuscule est calculé sur 12%. Voilà. يعني pas انا ندير واحد l'exemple هنايا باش comme ça تفهموا. Donc شنو عندنا؟ نعطي غير واحد l'exemple الاول. Donc عندنا هنايا 500,000 fois, donc هنايا l'intérêt, يعني l'intérêt كنحسبوها ب 12%, alors que TVA كنحسبوها ب 7%. 7% على هادي, donc كان 7% ديال l'intérêt. Donc في هاد l'exemple 7% ديال 60,000 درهم. Donc نحسبوا بعدا l'intérêt ديال 60, نشوفوا كيفاش حسبوا هاد 60,000 اللي هي l'intérêt. Donc كنديرو fois 0.12. Voilà, donc هي 60,000, هي 60,000. وحنايا خاصنا نشوفوا ال TVA. Donc هاد 60,000 خاصنا 60,000 fois le taux de TVA شحال؟ 7%, donc fois 0,07%, 0,07, donc voilà, donc 4200. ها هي TVA 4200. OK, donc voilà, puisque حنايا déjà حسبنا l'annuité, قلنا بانه l'annuité كتساوي l'intérêt plus TVA plus l'amortissement. Donc حنايا عندنا déjà حسبنا l'annuité. Donc je vais effacer. Donc حنايا حسبنا l'annuité في الاول, donc 124 519.82, نقصوا لنا l'intérêt اللي هي 60,000. OK, نقصوا منها 60,000. OK, نقصوا منها عاود TVA اللي هي 4200. Donc voilà, donc 60,319.82, ها هي 60,319.8. Donc et ainsi de suite, ainsi de suite. زعما c'est la même chose pour les autres, نفس la logique بالنسبه les autres. OK, نعطيكم واحد l'exemple comme ça. ها هو par exemple un exercice: un emprunt de 420 000 est remboursable en 5 annuités constantes immédiates. Le taux 11%. هذا le taux اللي هو بحال قلتي hors taxe, le taux ديال l'intérêt par an bien sûr, TVA 7% sur les intérêts, construire le tableau d'amortissement de cet emprunt. Donc هذا هو ديال la prise en compte ديال l'impact ديال la taxe sur la valeur ajoutée. Donc j'espère bien que زعما c'est clair, c'est donc هادشي راه باين. Donc vu زعما ديروا هاد l'exemple, on prend ان شاء الله dans la troisième vidéo qui concerne هاد les emprunts indus. Merci pour votre attention.